saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, mwenda mũsyaĩĩsya nĩkwatya watinda nesa. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, na nĩtũkũmanyĩthya maũndũ me kĩvathũkany'o ala mekĩkie Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza. Neena naitũ kwĩsĩla 23915, wambĩĩsye na Ndeto TV kana mũtandaonĩ wa Facebook na YouTube Mũtongoi TV. Na ĩndĩ twĩ live, wekĩa comment yaku, nĩtũkwĩtha tũisoma na tũikwata ũtũmani waku. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende kwa nzĩa ya meko. Aa nĩ amwe ma ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ũneenany'a wa Azimio na Kenya Kwanza wambĩĩa ũnĩ kĩoko, ĩndĩ measya Aden Keynan e nzamanĩ ya Kenya Kwanza maikwona mailika ũmbanonĩ. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua enda anini ma mangavana na mangavana mathũkũme ĩmwe, ayasya Azimio nĩmamũtĩsye kũmũsikata kũya Hague na ti ũseo. Amanyĩw'a nĩmauma sukulu menũke makambe kũthyũmũa o vanini na maisyokethya, ĩndĩ ndĩvi sya ũkui nĩsyambatĩte. Na mwĩĩ wa mũndũ mũka ũkũũ wa katĩkatĩ nĩweethĩwa wĩkĩĩtwe mũvuko na ũkekĩwa ĩkunianĩ Eastern Bypass Ruiru. Nũũ ũkwĩkany'a ũu? Vilingi wa maũvoo. Kalivũ mwenda mũsyaĩĩsya tũkũmanyĩthye, na ĩndĩ twambĩe na maũvoo makonetye ũteti, vala nzama ya amemba 14 ma ngalĩko ya Azimio na Kenya Kwanza ala masakũĩtwe kũtwaĩĩsya ũneenany'a wa maũndũ mena ũito ala silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩnasukumĩe, kana ngalĩko ya Azimio ĩnasukumĩĩa silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩĩkĩĩthye ta kũtheea kwa ngalama ya mĩkalĩle na kũseũvw'a nzama nzaũ ya ala mekwĩthĩwa maiseũvya, maimantha makomishona ma IEBC na maũndũ angĩ me kĩvathũkany'o nĩmokomana mũthenyanĩ wa ũnĩ kĩokonĩ. Na ĩndĩ ngalĩko ya Azimio One Kenya yasya kethĩwa mũmbunge Adan Keynan nũkwĩthĩwa e nthĩnĩ wa nzama ya Kenya Kwanza, maĩthĩwa maitwaĩĩsya ũneenany'a ũsu. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya Senate, na ũla ĩngĩ nĩ seneta wa kaũntĩ ya Kitui, Enock Wambua, nĩwavithũa kana amemba 14 ma nzama ĩla ĩkũthĩnĩkĩa ũneenany'a wa silikalĩ na ngwatanĩo ũlei makakomana kwa ĩvinda ya mbee kwĩ ũnĩ kũkunĩkĩla na kũthesya nzĩa ya mbee ya ũneenany'a ũla ndongoi syoo syenda. Ũmbano ũũ kwĩanana na Azimio wĩthĩwa ũikunĩkĩla ũtheu wa amemba ma nzama ĩĩ kuma kĩla ngalĩko. Vala Azimio kũka kũvikĩa yu nĩleanĩte na ũnyuvi wa silikalĩ wa mũyumbe wa Jubilee Adan Keynan timũnĩ yoo. Chairman witũ wa moneenany'a asu, Mheshimiwa wa Rarieda, Otiende Amollo, nũneetie mũkutano wa ayumbe onthe me 14 tũkomane ũnĩ kwakya saa 2 Serena, nĩ kenda yu tũkwatĩanĩe ĩũlũ wa syĩtawa preliminary issues, kana maũndũ ma mbee ma kwambĩĩa moneenany'a. Mũkutano witũ, kĩndũ kya mbee kĩla tũkaneenanĩsya nĩ kũkũlany'a ithyĩ kwa ithyĩ, kana ithyonthe ala tũnyuvĩtwe kũneenany'a, tũnyuvĩtwe kwa nzĩa sawasawa. Ngũweta vau nĩweta kana ithyĩ ma Azimio, mũsimamo witũ nĩ kana Keynan ndamba kwĩthĩa mesanĩ ĩsu ai represent Kenya Kwanza. Ithyĩ twĩ report kũla kwĩ leadership ya mbunge. Hapana. Hapana. Timu ya andũ aa 14 yĩ report kũla kwa principals sya Azimio na Kenya Kwanza. Nĩ ũndũ kwasya ĩ, ũneenany'a ũũ twĩamba ũtw'ĩkĩthya nĩ ũneenany'a wa vaa mbunge nthĩnĩ ve voka? Hapana. Ithyĩ tũkosaa instructions kuma kwa principals sitũ. Kwĩanana na Seneta Enock Wambua, na ũla nĩ mũmemba timũnĩ ya Azimio ũneenany'anĩ ũũ, eweta no nginya nzama nene ya ũneenany'a ũũ ĩkony'e ataalamu ma wokili na ona atongoi ma ndĩni, nĩkwĩthĩwa mathĩna ala oyu me mesanĩ ũneenany'anĩ ũũ meenda kũsũanĩwa kwa vamwe nĩ ateti, ene nthĩ na atongoi ma ngwatanĩo ii kwa vaita mũnene wa mwene nthĩ, Noweta wĩw'ano wa mũthya wa nzama ĩĩ nĩ mwĩtĩkĩlye ũnethwa ũkaatĩĩa nzĩa ya kwalyũla katiba kwĩsĩla kula ya mawoni kana mĩao ya mbungenĩ. Ndikwona ve kĩtumi ona kĩva kya andũ ma Kenya Kwanza kwasya maikwenda andũ ma Kenya kwĩkala mesanĩ ĩsu kũneenany'a ĩũlũ wa maũndũ ma Kenya yitũ. Ithyĩ twasĩtye ĩ, kĩla kĩseo kya Kenya nĩkĩkĩke. Kwenda kwasya ũũ process nĩ expensive, ũũ process ĩkakw'a ĩvinda yasa. So be it. Nĩ kana no aki ĩtendeke suo na ũnĩ. Kũu ketha ĩkamaanisha maũndũ ala amwe tũkaneenany'a vaa makathi kwa constitutional review, then so be it. Ketha ĩkamini maũndũ aa mathi beyond constitutional review, mesĩle kwa referendum, so be it. Kethĩwa maũndũ aa tũneenany'a maka need o policy guide statements, so be it. Kĩla nĩ lazima kĩkĩke, nĩ kĩkĩke kwa nzĩa ĩla kyaĩle kwĩkĩka, nĩ kenda andũ maitũ makakwata faida. Azimio nĩnawetie kana ũneenany'a ũũ wĩthĩwa ũyĩendeea ĩmwe kwa ĩmwe na maandamano kwambĩĩa kyumwa kyũkĩte, vala Seneta Wambua wathingĩlĩla ĩĩ nĩyo nzĩa ĩla Azimio meona yaĩlĩte, no kana kũneenany'a na ene nthĩ na aatĩĩi moo, o ta ũndũ silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩitũmĩa mboya sya kĩla wakyumwa kũneenany'a na ene nthĩ kaũnti ĩmwe kũthi ĩngĩ. Noweta no volisi yoka ĩlikĩlĩĩlaa mĩatĩanĩo yoo vate na itumi na kũmyananga. Na maandamano ti mathũku. Maandamano na rallies nĩ engagement, nĩ kũneenany'a na andũ maitũ. Ndiĩsĩ andũ syĩndũ ii makwĩsya nesa nĩkĩ, especially andũ ma Kenya Kwanza. Mo methĩĩtwe maineenany'a na ene nthĩ kwĩsĩla mboya makanisanĩ. Na ithyĩ twĩ na thĩna na mboya syoo, na twĩ na mea maeke na kũvoya. In fact, ala maendee na kũvoya, kũvoya nthĩ yitũ, na kũvoya nĩ kwondũ wa kũete moseo nthĩ yitũ. Na ithyĩ tũlalamĩka nĩ mboya syoo, o na kũtw'ĩka mboya syoo makuaa ndatĩka 10 ya kũvoya na masaa 3 kũneena siasa. Lakini nĩ sawa, ĩsu nĩ mũvango woo, na twĩ na ũndũ naw'o. Etha nzĩa yoo nĩ kũneenany'a na ene nthĩ ma Kenya kwĩsĩla mboya, na nzĩa yitũ nĩ kũneenany'a na ene nthĩ ma Kenya kwĩsĩla rallies na demonstrations. Kĩla mũndũ aatĩĩe nzĩa yake, ve na mũuo. Na o na kũtw'ĩka silikalĩ nĩyĩendee kũthũkũmĩthya maũnyungunyĩsyo amwe ma ngwatanĩo ũlei, ta kũtheesya ngalama ĩũlũ ya mĩkalĩle na syĩndũ ta mbaa mũtu, Azimio yĩweta kĩĩ ti kĩanu, na no nginya syĩndũ syonthe ila menda syanĩĩw'e syĩkĩwe maananĩ, ta kũvingũa kwa sava na wĩananu ũnyuvinĩ wa nzama ĩmbya ya IEBC. Ethĩwa ti ũu, maandamano no ta tene. Ithyĩ no tũkũelewa mathĩna ũla ũndũ mavw'ana, twĩmwĩa mũtu nĩ ũũngamĩle silingi 100 kwa kĩlo 2 sya mũtu wa mbemba. Na ithyĩ atongoi ma Azimio na andũ ma Kenya, nĩtwĩsĩ kĩvathũkany'o kya silingi 100 na 150. Kwoou ene ũvoo 150, twĩũneenanĩanĩ, ithyĩ tũyĩtĩkĩla kũtwaa kĩndũ kĩĩ purely mbungenĩ. Na kwatw'ĩka nĩ mbungenĩ, then choice nĩ ilĩ. Ketha tũineenania ĩũlũ wa maũndũ ala makũaffect andũ ma Kenya, tũineenania na Akenya directly, kĩla kĩitonyeka, eka tũsyoke kũla kwĩ Akenya ĩndĩ, twakwatĩanĩa namo nzĩa ĩla nzeo ya kwatĩanĩo yĩva. Vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge ya Senate mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin na Mwaka. Tũsonga na mbee, mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwamenda anini ma mangavana kũthũkũma me mwamba na mangavana kwaĩlya silikalĩ sya mũtiũko. Aineenea kauntinĩ ya Mombasa ĩvindanĩ ya kũvingũa ĩkomano ya mĩthenya ĩlĩ ya anini ma mangavana, Rigathi Gachagua nĩwaweta kana silikalĩ nĩkũthũkũma kwa mĩtũkĩ yĩ mwamba na silikalĩ sya kaunti, ayathana kana ilovia sya kaunti nĩkũlekw'a mĩtũkĩ kwĩtaana ũthũkũmi wa kaunti na kũsiĩĩa athũkũmi ma kaunti kũtwaĩsya mĩkomo. Ĩngĩ, Gachagua nĩwatũla mũtĩ ngwatanĩo ya Azimio One Kenya kwa kũtĩsya kũmũsikata kotinĩ wa Hague, ayasya kana nĩmakosete mwolooto na ndemetĩkĩlya kũtũnga ũthũkũmi wa silikalĩ ĩtina. Angelina Musee. Members, kindly let's all be upstanding to welcome. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nũkwete kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩkũvikĩĩa kũthũkũma yĩ mũamba na silikalĩ sya kaunti kwaĩlya silikalĩ sya mĩtiũko. Awete kana mayĩvikĩĩa kũatĩĩa matambya ma ũtongoi mũvĩtu na ũla Rigathi waũkonĩa na kũvatha silikalĩ sya mĩtiũko. Awete kana kĩĩ kĩyoneka nthĩnĩ wa ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto. The previous administration had created a scenario where national government officials treated the county government as enemies. We have led by example. The national government and the county governments are one. We serve the same people. And we have so directed all officers of the national government administration, and I'm sure you can confirm that today we have the best relationship between the county governments and the national government, and it will remain so during the term of President William Ruto and I, because it's good for the country. Ĩngĩ nĩwamenda anini aa ma magavana kũthũkũma me mũamba na magavana nĩ kana kũete maendeeo isionĩ vala waweta kana nĩwĩthĩĩtwe aimũkwata mbau Mũsumbĩ William Ruto kwa kũlea kũnenga mwanya ngwatanĩo ya Azimio kũtũnga ũthũkũmi wa silikalĩ na ĩtina. Aelesya nĩkyo kĩtumi ngwatanĩo ĩĩ yĩthĩĩtwe yĩitĩsya kũmũthakya kotinĩ wa Hague. Be in a position to step. If somebody is shooting at him, you must come in between the boss and the bullet and take the bullet on his behalf. I don't know how many of you are willing to take the bullet for your boss. Mine, I do. That is why even these Azimio characters are threatening to report me at The Hague. I don't know how defending your boss can be a crime against humanity. I think these Azimio characters have lost their head. I think they have been in the streets for many years. They don't even think well. Rigathi nĩwavũthĩĩsye ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio awete kana nĩyaĩtye mwelekeo. How can defending your boss and his programs become a crime against humanity to be reported at The Hague? I think if they send a letter there, it will be returned to the sender, because they don't seem to understand how the ICC works. But of course, it also says a lot of the frustration that they have, that now any problem they have with anybody, the solution is the ICC. So please, defend your bosses. Nĩ nthĩnĩ wa ĩkomano yĩĩ vala ngavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir na ngavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang malalamĩkĩa kũselesw'a kwa ilovia sya kaunti, mayenda silikalĩ ĩvikĩe kũthĩnĩkĩa kwa mĩtũkĩ. When you're 4 months behind and the staff don't want to know anything, doctors were about to go on strike. Kama si ile akili ya hapa na pale, Your Excellency, that I was able to strike some issues with banks and our own source revenue, I would have not been able to pay salaries yesterday. And we would have been another dilemma with the rains and everything else. So we are asking for the support in things like contribution in lieu of rates, that the state departments that own properties for all counties in this country. Your Excellency, the Deputy President, as our chair of IBEC, we plead that you strongly advance this agenda and push to have timely disbursements of resources to counties to avoid the crippling of county operations. O na ũu wĩ vo, Rigathi nĩwaweta kana kũselesw'a kwa ilovia ii kũetetwe nĩ mĩkovo ya silikalĩ mbĩtu. Aiweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩkũvikĩĩa kũanĩa ũkwati ũla wĩ vo, kũĩkĩĩthya kana silikalĩ nĩsyakwata ilovia ii kũsiĩĩa mĩkomo ĩla ĩvangĩthĩtw'e nĩ athũkũmi kauntinĩ 12. Last month we had a slight challenge. There was a slight delay on payment of salaries because the previous administration used to borrow money from banks owned by the same leaders to pay salaries. And we have said no. We are paying salaries by collecting revenue. So there was a slight delay, but all salaries have now been paid. So we are collecting some more money, and shortly the governors will do another disbursement to enable our counties function. But let nobody push us to go and borrow money from banks at exorbitant rates to fund counties or to fund our recurrent budget. What we are doing as a government is doubling our efforts in revenue collection. Ĩkomano yĩĩ ya mĩthenya ĩlĩ yetĩtwe vamwe nĩ anini ma magavana kũneenanĩsya ũndũ makũthũkũma me mũamba na magavana kwaĩlya ũthũkũmi wa silikalĩ sya mĩtiũko. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũisonga na mbee, kauntinĩ ya Masakũ, mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩyũmbanĩtye kũthũkũmĩthya nesa ilovia sya budget nzaũ ĩla ĩkwĩkwatĩw'a kwambĩĩa mweinĩ wa mũonza mwakanĩ ũũ. Ũũ nĩ kwĩanana na amwe ma amemba ma mbunge ya Masakũ, evo mũnini wa ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ, MCA Jackson Ndaka na MCA wa Mũthwani Mavoko Dominic Maitha, ala mendaa ene nthĩ methĩwe na ũmĩĩsyo kwĩthĩwa mena ũĩkĩĩku kaunti ĩno nĩkwaĩlya ũthũkũmi ĩvindanĩ yũkĩte. Nake Boniface nĩwe ũkũtũelesya. Jackson Ndaka aweta kana kĩeleelo kyoo kĩnene nĩ kũthũkũma mwene nthĩ wa kaunti ya Masakũ. Ene nthĩ nao mena ũthasyo kũvikĩa atongoi moo na maina ngusanĩsyo ona ĩmwe kauntinĩ ya Masakũ. Vala tũkaa kwambĩĩa safarĩ ya budget yitũ nzaũ kuma gavana wa Masakũ Wavinya wa Ndeti oosa serikali, maũndũ ala onthe tũtethasya vu ĩtina twĩtethasya na budget ĩla ngũũ ya Doctor Alfred Mutua. Ũmũnthĩ nĩw'o twooka kwĩkĩa mark ya mwambĩlĩlyo wa budget yitũ, budget ya mbunge nzaũ ya Masakũ na budget nzaũ ya gavana witũ Wavinya wa Ndeti. MCA wa Mũthwani na kĩkwata ndeto ithi mbau na kũweta kana nthĩnĩ wa ĩvinda yũkĩte makethĩwa matonya ũsũngĩa mwene nthĩ ethĩwa maikatethya maũndũ ala maendee na ũvangĩthya. Serikali witũ wa Masakũ nĩwĩyumĩtye na ũpartner na kĩla mũndũ. Kwoou wetha wĩna issue wone ta ĩendeete nesa, visit ovisi wowote wa county government kana ovisi wa MCA, na twĩ ready kwĩthukĩĩsya na twĩ ready kũthũkũma na kĩla mũndũ w'onthe vate kĩnyongo. Na tũivika mwaka ũngĩ twakomana vaa tũkĩtoneenanĩsya kĩu, nĩmakatũĩkĩĩthya kana kĩla tũmatavisye nĩ kana nĩkyo tũkwĩka. Kwoou ithyĩ tũi na maũndũ maingĩ eka kwenda kũthũkũma ene nthĩ. Siasa kwa ĩvinda yĩĩ yĩũtũtethya. Siasa ila nzeo nĩ ila iũtethya mwene nthĩ. Kwoou ithyĩ katika silikalĩ ya Masakũ twaisye kana tũikwenda ngewa ya siasa, twĩenda kũthũkũma mwene nthĩ. Siasa ila tũũlika katika silikalĩ wa Masakũ na katika kaunti ya Masakũ nĩ ila iũtetea mwene nthĩ, ta mathooa ma syĩndũ mathee nthĩ, wĩthĩe mwene nthĩ nĩwekala maisha maseo. Kwoou ithyĩ tũkwatĩanĩe ithyonthe, twĩ aheshimiwa na ngavana na ũtongoi wa executive, wĩthĩe nĩtwathũkũma. Kwoou kĩu nĩkyo tũendeesye. Kĩla maweta mũno nĩ kana ve na ngwatanĩo na mũuo mwingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, na wendi woo nĩ kũendeea na ũkwatĩanĩa kũthũkũma mwene nthĩ. Na kĩla maendee na ũleana nakyo mũno nĩ ũteti ũla ũtatonya kũtethya mwene nthĩ wa kaunti ya Masakũ. Mbunge ya Masakũ na executive twĩ na mũuo mũnene, tũendee na ũthũkũma twĩ na ngwatanĩo, nũndũ kĩeleelo kitũ nĩtũthũkũme ene nthĩ mone ũsyao wa kĩla mandũ mangeke. Kwoou twĩĩa ene nthĩ kana ngavana witũ Wavinya Ndeti tũkwatĩene nake mũamba na tũineenany'a nesa kwa vakuvĩ, nũkũthi kũmathũkũma maikone ta ve ĩvinda yendu. Aiee, kuma mwei wa mũonza wambĩĩa nĩmakanzĩa kũkona maũndũ. Twanzĩa ũnengana bursary, malelũ nĩmeanzĩa ũtemwa, masilanga nĩmeanzĩa ũshughulikiwa, na masoko, syĩndũ isu syonthe niendeea na ũkwatĩanĩwa kũlingana na ũndũ ene nthĩ matũnenga mavata moo. Kwoou twĩmea meyũmĩĩsye na maitũnenge vinya. Twĩ na mbanjeti yaseũvĩtw'e silikalĩ ũngĩ, na yu mbanjeti ĩla yu tũseũvisye ĩla ĩkwanzĩa kũthũkũma kuma ĩtukũ 1 ya mwei wa mũonza, nĩ mbanjeti ĩla yĩandamanĩte na kĩla tũũkĩte kũneenany'a na ene nthĩ. Mavata ala tũnanengiwe nĩ ene nthĩ yu nĩ tũmo tũmekĩte nthĩnĩ wa mbanjeti ĩsu. Kwoou twĩasya kana methĩwe na wũmĩĩsyo vatialyo myei ĩlĩ, na kuma mwei wa mũonza yu syĩndũ ila twaneenany'a ũmũnthĩ nĩsikwanzĩa na kũthũkũma na kwĩkwa. O ta ũu, MCA wa Mũthwani Mavoko vaa kauntinĩ ya Masakũ nĩwamakũlya ene nthĩ meteele kũmakwata mbau nthĩnĩ wa mũtalatala ũla makaete, na mũno mũno kwongelwa ilovia sya ũthũkũma wandinĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Masakũ na nthĩ ĩno ya Kenya. Aiweta kana kĩĩ kĩkatetheesya vanene kũete maendeeo na kwongelanga ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ. Ambunge ma kaunti, ĩla twĩsa ũsyoka kwa ene nthĩ matũnenge mandate ya kana tũnengwe Ward Development Fund, twĩvoya ene nthĩ matũsupport. Nũndũ MP kana mũmbunge ena milioni 100, nakwa ta nĩ mũmbunge wa kaunti nĩna milioni 30, mũmbunge ooka aaka kĩlasi kĩmwe, no na aaka ilasi ilĩ, nakwa no nake kĩneka kĩmwe kana ngavaka langi. Mũmbunge ooka aaka ta police station ĩno yĩ vaa Tala, ongela ta Mheshimiwa Mule, ongela building ĩno, na itũ tũkũka twake kyoo. Kwoou twĩtha tũitetheanĩsya kũu, nĩtũũkũlya silikalĩ ya nene twĩthukĩĩsye ya kana ithyĩ ta ene nthĩ, ta aheshimiwa ma kaunti, nĩtũenda kĩndũ kĩtawa Ward Development Fund, nĩ kenda wĩsĩthĩwe no ithi kũla kwĩ mwene nthĩ, nũtonya ũmea kĩna kĩĩ kana development ĩĩ kana mwako kana kĩlasi kĩĩ kana bursary ĩĩ tũũmũnenga syumĩte kwa kĩla tũnavĩtũkĩ. Kwoou nĩtũũkũlya silikalĩ ya nene ĩtũsapoti na enthe maitũsapoti nĩ kenda tũendee na kũete syĩndũ isu kwa ene nthĩ. Jackson Ndaka nĩwamenda asyai kũtetheanĩsya na amanyĩw'a kavindanĩ kala mekwĩthĩwa mĩsyĩnĩ kũkitana na ũkya, mũno mũno kwĩkenga kĩthito mĩũndanĩ, kũola nzaa na thĩna ũla ũendee na ũkũsĩĩwa kwĩ ene nthĩ aingĩ. Nĩkũlya asyai sukulu nĩsyavungwa, matake syana care na syana sivetangwa masokonĩ, siengenjiwa mĩũndanĩ mũno, nũndũ twĩ na nzaa mbingĩ, na nzaa ĩno tũmĩmina nĩ kwĩkĩa efforts mbingĩ mũno mũũndanĩ. Na ndikũlya ene nthĩ ithyonthe tũsyoke tũ train metho maitũ kwĩtha twĩ mũũndanĩ, na twose measures, nũndũ serikali nĩtũnengie subsidized fertilizer, na nzaa ĩno ĩtheew'a vyũ nĩ kwĩyĩ-engage na nĩma. Politics are over until 2027. Let us now engage in farming. Nũndũ twaĩma mũtu now'o ũkatheea. Kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũthi ngalĩko sya Kĩtui ĩvindanĩ masukulu mavingwa nthĩnĩ wa tamu wa mbee kuma kalenda ka kĩsomo kasyokeea, wingĩ wa amanyĩw'a nĩwaendee na kũkũsĩĩwa mũsyĩnĩ wa Kĩtui na kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o menũkĩte. Athũkũmi vamwe na mateleva ma sacco syĩ kĩvathũkany'o sya ũkui mũsyĩnĩ wa Kĩtui measya nĩmambatya tikiti kumana na wingĩ wa amanyĩw'a. Mayasya kana ĩtambya yĩĩ moosa kumana na kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle. Maikũlya Mũsumbĩ Doctor William Ruto aitheesya ngalama ya mĩkalĩle, mauta ma ngalĩ methĩwe me kĩndũ kya mbee kũtheesya. Onesmus Kyalo, tũelesye. Masukulu nĩmambĩĩsye kũvingwa kwa tamu wa mbee kuma kalenda ka kĩsomo kasyokewa ta tene, vala amanyĩw'a mambĩĩa kwoneka mĩsyĩnĩ mĩnene menũkĩte mũvingũonĩ wa tamu wa mbee, vala vilingi wa maũvoo wavoele iwanzanĩ sya ũkui mũsyĩnĩ wa Kĩtui kũthiana maũndũ ma ũkui kavindanĩ ka amanyĩw'a me syalonĩ sya ũsyokethya mũsyĩ, vala mateleva na athũkũmi ma sacco kĩvathũkany'o vaa mũsyĩnĩ wa Kĩtui maweta kumana na kwambata kwa ngalama sya mĩkalĩle vaa nthĩ ya Kenya kũyĩthĩĩtwe na wingĩ wa akua, na yu kavindanĩ ka amanyĩw'a mambĩĩsye ũtonyelele mataũni menũkĩte mũsyĩ. Ũkui nĩwambatya ndĩvi sya ngalĩ kana tikiti kwa kĩla maweta mambatya kumana na ngalama sya mĩkalĩle kwĩthĩa ivinyĩĩte mũvĩa ũũ wa ũkui mũno. Nĩ mũthũkũmi wa Nakisa Sacco, na ũmũnthĩ transport twona andũ nĩ aingĩ, ngalĩ nivandĩte. Although kuma ĩyo twĩ na mathĩna maingĩ, lakini kwa ũmũnthĩ twasya Ngai nĩtwathimie, twasya ngalĩ nivandĩte, nĩtwakwata kĩndũ kĩ kavaa. Na ningĩ tyo kwĩmĩa tũvoya Ngai, ningĩ tũendee na maisha asu ithyĩ. Ngalĩ nivandie nũndũ matukũ ala angĩ tũkuaa na 400, ũmũnthĩ tũkuaa 500, 500 Masakũ, Ilovi tũkuaa 700. O na wĩ o vo nĩmamyenda silikalĩ ya Kenya Kwanza ungu wa ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto kavindanĩ kaa ũsukumĩtwe nĩ ngalĩko ya ũlei kũtheesya ngalama sya mĩkalĩle, anenge mauta ma ngalĩ mwanya wa mbee kwa kĩla athũkũmi ma mũvĩa ũũ wa ũkui maweta kĩtumi kĩnene kyoo kya kwambatya tikiti kyumanĩte na mauta kwĩthĩa me ĩũlũ na silikalĩ nĩyaĩle kũlikĩlĩĩla. Gharama ya maisha imepanda juu mafuta bado tunatarajia serikali ipunguze. Aje tumesikia serikali imeanza hiyo njia ya kupunguza mafuta, but haijafikia kwa makampuni. So tunatarajia serikali naye iingilie kati ili wazazi wasiumie sana. Juu hata sisi bado ni wazazi pia. So tunasikiza hawa pia, hata ingawaje sisi ni madereva, naye mafuta gari, unajua huwezi, lazima uzingatie kazi yako pia ili maisha iendelee. So nawahimiza tu serikali wasaidie wananchi, teremshe mafuta. Ĩngĩ athũkũmi aya nĩmenda maofisa ma malelũnĩ kũĩkĩĩthya malelũ nĩmeethĩwa mena mawonany'o kana signs nĩ ila itetheesya mateleva kũmanya lelũ ũla wĩsĩlĩte ũndũ ũilyĩ, no kana kũmavetangana na mbanga. O na wĩ o vo, mayenda maofisa ma NTSA namo kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Nĩthũkũmaa na Keni Sacco. Nye vu nĩnonaa twĩtho twĩ ta customer kyene na thĩna mwingĩ mũno. Yaani ũkwĩthĩa twĩvya mbesa nini, ũkwĩthĩa twĩ na, lakini oyu twĩ na kavakava mũno mũno. Kwa malelo, malelo masungwe, maikwa nini nesa, bumps nesa, ikwekala nesa. Namo atandĩthya ma syĩndũ nini mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmaweta soko nĩyĩthĩa ĩ ya kwaĩla kumana na wingĩ wa athooi, na mũno amanyĩw'a ala me syalonĩ sya kwĩnũka mũsyĩ, o tondũ Malombe Mbũvi ũkũelesya. Thũkũmĩaa vano kĩwanzanĩ kya bus park ya Kitui. Nyie mwene ũndũ tũnathũkũmaa sukulu sitavingĩtwe, twĩnakwataa kĩndũ. Ĩndĩ oyu syana syĩvingĩte syendeea kwĩnũka. Nĩtũendee na ũthũkũma viasala itũ ĩendee o nesa nũndũ no ũkwata o 700, ndũnayũma vikya. Na kĩla ndonya ũtavya syana na kũmathuthya menũka, nĩmei mathũkũme na nesa na asyai, na methi malike mũũndanĩ, matetheesye asyai na makolwa nĩ mavuku kwosa masome malilikane mũtiani woo. O na wĩ o vo, andũ kauta syĩ vo syana sya sukulu na ila syĩ kyalonĩ kya kwĩnũka nĩmakwata maũmĩsye ĩtina wa ngalĩ nini ila menayo mũthemba wa Probox kwasya nzĩa na kũvingilita kĩsionĩ kya Ngai Ndethye Makonanĩ Kĩongwe, lelũnĩ wa kuma Kitui kũthi Sombe, Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua, na vala masembwa sivitalĩnĩ wa Kitui Level 4 kũkwata ũiiti. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ya Onesmus Kyalo nĩkũtũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũkĩte ĩngĩ na maũvoo kauta. Kwĩanana na livoti sya ũima wa mwĩĩ, amwaitũ aingĩ nĩmatethekaa nesa na syana iendeea nesa. Ĩndĩ ve kĩlungu o kĩnini kya amwaitũ matethekaa na syana, ĩndĩ maitiwa na kĩmako, kwĩyĩw'ĩa tei, na kũkwatwa nĩ nthoni yĩla makwatwa nĩ thĩna wĩsĩkĩe ta fistula. Ĩtenae, nakwatwa nĩ mathĩna asu ma mauma, na weethĩa ndikumaala, no ngwĩw'a nthoni, andũ no meũnthekeea. Fistula nĩ ũwau ũla ũkwataa amwaitũ mũno mũno yĩla makua ĩvinda ĩasa ĩsesonĩ ya kũtetheka, na vala makwatawa nĩ thĩna wa kũvĩtya kyoo kana maumo matekwĩyĩw'a. Enda hospitali, ndakĩtalĩ akũkũthima nesa na ũitwawa katika operation. Wekwa operation, vau vena yĩima yu vaivingwa, na waiitwa, ũivoa, na ũyĩthĩa no ũtonya ũsyoka nthĩnĩ wa wĩa waku wa kawaida. Tũimakũlya ene nthĩ ala mesĩ andũ mena ũwau ũsu wa fistula maendee na kwĩyumĩlya. Yo thĩna ũũ wambĩĩisye ata, na ũtonya kũiitwa ata? Komana na livota witũ Caleb Kyalo kuma Wote wa thanthatũ wa matukũ 22 na wa kyumwa matukũ 23 mwai ũũ wa kana, saa 1:30 na saa 3:30 sya wĩoo, aikũvuanĩsya ngewa ya ngũmbaũ ĩla yasindie ũwau ũũ wa fistula, na ĩla ũmĩvatisĩte ta fistula nĩvoa. Veta ntheko. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mwana ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided wĩthĩe vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa ona ũkatema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ. Ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Nĩwĩyũmbanĩtye kũthi vaasa, kwĩana kĩ-wĩa, kũsoma na kĩmanyĩsyo kĩla kĩseo vyũ na kũsomea kĩla wĩ vata nakyo? Vaa Embu College, nĩtũkũsomethya kwa nzĩa mbaĩlu na kũkwonanoĩsya sokonĩ wa mawĩa. Nthĩnĩ wa myaka 28, nĩtũtongoetye nthĩnĩ wa kĩsomo kya ĩlu kĩla nĩ vamwe na ICT, cosmetology, engineering, hospitality, o vamwe na business and accounting. Nthĩnĩ wa myaka ĩsu, Embu College nĩtũvĩvĩthĩtye na kwaĩlya amanyĩw'a mbee wa 20,000. Nao mathaũnĩ vai wa kũelekanw'a naitũ, nũndũ nĩtwaĩlasya kĩnengo kyaku o vamwe na kũtanĩa syĩthĩo sitũ kĩvathũkany'o. Wosani wa mwai wa katano kana me intake nĩũendee. Ĩyandĩkĩthye naitũ ũmũnthĩ, wonow'e ũmanyi nĩ ala matongoetye. Embu College, skills to go places. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Wĩ mũmanyĩw'a ũminĩte kĩlasi kya Form 4 na nũũseng'a vala ũũthi kũendeesya ndoto yaku? Yu ũsũngĩo ti ũũ. Jordan College of Technology, na ĩla yĩ mũsyĩnĩ wa Thika, twĩ na courses mbee wa 80, na ila iminĩte kũvĩtũkĩthw'a nĩ silikalĩ nthĩnĩ wa iwango sya diploma, certificate o ũndũ ũmwe na craft courses ta Journalism and Media Studies, ICT, Catering and Hotel Management, Travels and Tourism, Business Studies, Engineering, Fashion Design, Garment Making and Interior Designs, Health, Social and Applied Sciences, Beauty and Hairdressing kana Cosmetology, o ũndũ ũmwe na short courses ta ũteleva katĩ wa ingĩ mbingĩ. Twĩna alimũ avĩvĩthye vamwe na mothyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ, no kana kũĩkĩĩthya mũmanyĩw'a witũ nĩ mwĩanĩe. Nĩtũmanengae amanyĩw'a maitũ kĩsomo kĩla kyaĩle nthĩ yonthe kwa thooa wĩanĩe mũvuko waku. No kana kũkwata mwanya waku kavindanĩ ka wosani witũ wa mwai wa kana na wa katano ũendee mwakanĩ wa 2023, apply no kana kũkwata ũtũĩka ũla waĩlĩte. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ nyũmbanĩ yitũ nzaũ ya Jordan Towers kana Elimu Center kana Alisa Plaza ĩla yĩ Kwame Nkrumah Street mũsyĩnĩ wa Thika. Jordan College of Technology, the leading TVET institution in Kenya. Nĩtwasyokethya mwendwa mũsyaĩĩsya, mũĩmi wa kaunti ya Kitui nĩwakũlw'a kwĩkonya na mĩthemba ya ũĩmi ĩla ĩtonya kũmũtethya nthĩ ya Kenya yĩendee na kũkũsĩĩa ũalyũku wa nzeve. Ũu waneenwa nĩ minista mũveanĩ wa ũĩmi, Mbaki Mwele, ũla evikĩte kĩkalonĩ kya kũneenanĩsya mĩtalatala ya kũsũvĩa mũĩmi wa nzũkĩ mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩkalo kĩla kĩvikĩtwe nĩ amemba ma nzama ya ũĩmi kauntinĩ ĩsu. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui nĩwĩthĩĩtwe kwa ĩvinda ĩasa ũkaya yũa kumana na nzaa kavindanĩ kala mbua yaema kwĩana. Kumana na kĩĩ, mũĩmi ũũ wa kaunti ĩĩ nĩwathuthw'a avikie kwĩkonea na nĩma ĩla ĩtonya kũmũtethya. O na mavinda ala mbua yaua mbĩanĩu vala mathuthw'a makwatane na kũlika ikundinĩ kĩthitonĩ kya kũtetheka kwa mĩtũkĩ. Ila siendee yu Kitui nene, ve ĩmwe ĩtawa Kamaki, na ingĩ around inya, ve ĩmwe ya Mwingĩ beekeeping ya Mwingĩ, na ve ĩngĩ ya Kiomo ya Mwingĩ West. Na tũmũkũlya mũthĩ nĩtwaseũvya ikundi mbingĩ. Na tondũ mwĩsĩ nzũkĩ syĩ vaita mwingĩ, na twĩ na mĩtĩ mbingĩ yĩ kĩvathũkany'o, medicinal, na pia nzũkĩ nĩsitetheeasya kĩndũ kĩtawa cross pollination. Na eka cross pollination nĩtwongelelaa kĩndũ kĩtawa production ya lĩu, na ĩsu ĩkasũvĩa food security. Nĩ ũkũlyo ũla waumw'a nĩ minista mũveanĩ wa ũĩmi Mbae Mwele kavindanĩ kala eĩvikĩte kĩkalonĩ kya kũneenanĩsya mũtalatala wa kũmũsũvĩa mũĩmi wa nzũkĩ katĩ wa ũvonge wa mbunge ya kaunti ĩĩ vamwe na ũvonge wa executive, na vala wamaĩkĩĩthĩsya aĩmi kana serikali ĩĩ nĩyovete kavyũ kũlĩ kũkitana na nzaa kauntinĩ ĩĩ. Coordination and consultation policy na bill iseũvĩte committee kuma katika ward. Kethĩle committee isu nĩsyo syĩkalaa nthĩ, ethĩla nĩ mbeũ nĩyoka, kana ethĩwa nĩ andũ menda kũvandĩwa, nĩmekala nthĩ na mavanga vala andũ ala melwa nĩ mbeũ nao, na ala melwa nĩ ũvandĩwa nao. Na committee ĩsu kwĩtha katika, na tũkwĩtha na sub county committee, na yũthi katika county level. Kwoou mĩvango ĩsu yonthe twĩ nayo. Na tũkwenda ũthuthya aĩmi, nũndũ county ĩna mĩvango nzeo ya kũpromote kĩndũ kĩtawa climate smart agriculture. Aĩmi ethĩle nĩmavanda syĩndũ syĩtawa drought tolerant crops, mĩmea ĩla ĩendete kĩw'ũ kĩnini. One of the ministry ambayo inaweza kupatia springboard. Kwĩsĩkaa nesa mũno kũkitwa. Aya, kwĩna ũĩmi wa nzũkĩ, ũkĩ wa nzũkĩ. Nĩwĩkaa nesa pia, ĩthĩle aĩmi nĩmasũva maũndũ maingĩ. Ve na aĩmi ma indo, ve na aĩmi ma ũkĩ wa nzũkĩ, ve na aĩmi ma mwee, mũvea, nzoko na ndakĩ. Ĩthĩle nĩtwakwata area syonthe, ĩthĩle nĩtwavũa yũa yitũ, tweka kũtegemea mũlyo kĩla. Mwene kĩvĩla wa kamitii kaa ka ũĩmi Anthony Musyoka, na ũla yĩngĩ nĩ MCA wa Kĩomo Kĩthanĩ, nĩwakũlya aĩmi kavindanĩ kaa mbua ĩendee na kua, mekone na ũĩmi o vamwe na kũvanda mĩtĩ kĩthitonĩ kya kwaĩlangya kaunti ĩĩ. O tondũ kwĩ kwawetwa ũĩmi wa mbũi, ũĩmi wa ngũkũ, ũĩmi wa ũkĩ, ũĩmi wa ng'ombe, syĩndũ sya mũthemba ta ũsu, na pia ũvandi wa mĩtĩ ta yu mbua yuĩte yu, nũndũ yu twĩ na mũnyao wa kĩw'ũ, na aĩ tũkasya twĩ na thĩna wa kũnyithya mĩtĩ. Ũu nĩndonya ũkũlya, nĩ kana andũ maitũ monthe makavikĩe kwĩyumĩlya, na nĩ kana makavikĩe ũkwata ũĩmi moko. Harrison Maluki nĩ mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ, na ũla ĩngĩ nĩ memba wa kamitii kaa, na vala wakũlya serikali ĩĩ ĩkwate mbau aĩmi ma ũkĩ wa nzũkĩ kwa kũmamanthĩa masoko. Kwa kĩĩ, othingĩlĩĩla aĩmi malike ikundinĩ. Nenda kũkũlya waziri witũ, twendete mbee, nũndũ nĩtwĩsĩ kaunti yitũ ya Kitui nĩ nene, na ve ngalĩko ĩla kũvandawa ndengũ, kũla kũvandawa nzoko, kũla kũvandawa mboso na mbemba. Wĩsĩ kwĩthĩa ĩvinda yĩla twangĩe ngĩmanĩ, nĩtwatenga mbesa sya kwĩana, nĩ kenda wĩsĩ kwĩthĩa nĩtwanenge aĩmi maitũ mbeũ ya kwĩana, nĩ kenda wĩsĩ kwĩthĩa nĩmavanda na nĩtwethĩa na lĩu wa kwĩana ĩvinda yĩla mbua yaua na Kenya, ĩla yumasya ũkĩ ũla mũseo, na nĩkwĩsa kwĩthĩa serikali yitũ ĩtongoesw'e nĩ Doctor Julius Malombe, kwĩsĩla vala ve waziri, nĩmamwĩe kũtetheesya aĩmi maitũ ma kaunti yitũ ya Kitui, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ũkĩ nĩwesa kwĩthĩa ũkuma kwa wingĩ katika kaunti yitũ ya Kitui. Kwoou twĩmũkũlya mbaitũ kwa ndaya, nĩtũseũvye ikundi nĩ kenda wĩse kwĩthĩa serikali yitũ ya kaunti nĩyatũtetheesya na twethĩa tũtonya kumya ũkĩ mwingĩ. Boniface Mũkwata nake, na ũla nĩ mũkũni wa mũsalisa mbungenĩ ĩĩ, nĩwakũlya aĩmi mekonw'e na ũĩmi ũũ wa ũkĩ kĩthitonĩ kya kwaĩlangya mĩkalĩle yoo. Wa nzũkĩ ndwĩsaa kwĩthĩa wĩ mwaanu vaa Kenya. No tũatĩĩaa mbaka tũkaatĩĩa Tanzania, o na nĩtũkĩlaa tũkathi mbaka Congo kũmantha ũkĩ wa nzũkĩ. Ĩndĩ tũĩmĩte vaa kwitũ Kitui, no twĩthĩe twĩ vaseo. Na nũndũ twĩsĩkĩe ta twĩ aĩmi aseo ma ũkĩ wa nzũkĩ, twĩkĩeni vitii. Kũya kwĩtawa China, nĩmakwete ũmantha nzĩa sya kũseũvya ũkĩ na mashini. No naitũ kũũ tũmanthe nzĩa sya kũseũvya ũkĩ na nzũkĩ sitũ. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Tũisyokethya kauntinĩ ya Masaku, kĩla mwaka aĩmi na ene nthĩ ala mekwatasya kaawa kauntinĩ ya Masaku, syĩvo isio sya Kangundo nĩmakwataa wasyo mũnene na aingĩ moo kũkola ũĩmi ũsu. Yu MCA wa Kangundo ya Katĩ, Mũsyoki Maũndũ, nĩwenda silikalĩ ya katĩ na ya kaunti ya Masaku kũmina makoani ala aĩmi ma kaawa mataĩtwe nĩ kana kwaĩlya ũĩmi ũsu kauntinĩ ya Masaku, vala ĩngĩ waweta kana nũkũendeea kũsukumĩĩa aĩmi mongelwe mbolea. Nake Boniface Wamũtĩsya nũkũtũelesya. Nĩma ĩno ya kaawa nĩyo ĩkwatĩtw'e nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ vaa kauntinĩ ya Masaku, syĩvo isio sya Kangundo na Matũngũlũ. Na kwĩanana na MCA wa Kangundo ya Katĩ, Dickson Maũndũ nũtwaĩte mũtalatala mbungenĩ ya kaunti ya Masaku wa kwongelanga aĩmi mbolea. Nũkũendeea na ũsukumĩa kenda aĩmi matetheke na mbolea kũeka ũthĩny'a ene nthĩ na kũmina nĩma ĩno ya kaawa. Na nĩna mũvea kwa Ngai nũndũ ĩtina wa wũmũ mũnene, yu twĩ na kĩmeu kĩanĩtye, na twĩ na mbua mbingĩ kĩsionĩ kĩĩ, na twĩ na mũvea kwa Ngai. Ngĩweta kĩsio kĩĩ nĩ kĩsio kĩmwe ka isio ila nthwii kwĩsĩla ũĩminĩ wa kaawa. Na nũndũ wa maũtongoi na mathiĩ manene ala society sitũ syĩthĩĩtwe itaĩtwe na andũ ala makovethanasya syĩndũ, kaawa nũendeeie na kũthela kĩsionĩ kĩĩ. Na nyie ta mũĩmi wa kaawa kuma kĩsionĩ kĩĩ, nĩnĩneethĩiwe na initiative kana mũswada mbungenĩ ngĩkũlya nĩ kana county government ya Masaku ĩendee kana ĩlikĩlĩĩle katĩ kũnengane fertilizer wa thooa ũla wĩ mũnini, vamwe na kumya mbesa nĩ kana aĩmi ma kaawa wĩthĩe nĩmatetheka. O ta ũu nĩwendekethya silikalĩ ya kaunti ya Masaku vamwe na ila nene kũkwatĩanĩa kũminĩa ene nthĩ kana aĩmi ma kaawa mathiĩ ala mataĩtwe ithiinĩ syoo, na kĩĩ kyonthe ti vanene nĩma ya kaawa, namo aĩmi kũkw'a ngoo na kũeka ũvanda kaawa ũla maĩlĩte kwĩthĩwa mayĩkwatya. Na ĩndĩ ndienda ũkũlya o county government ya Masaku ĩla ĩtongoew'e nĩ Her Excellency Wavinya wa Ndeti, nĩ kana ĩkwatanĩe na serikali ũla mũnene ũla ũtongoew'e nĩ Doctor Samuel Ruto, nũndũ wa mathiĩ ala me society-nĩ ila syĩ kĩsionĩ kĩĩ kya Kangundo, wĩthĩe nĩmavikĩĩa na kũvetangwa, nĩ kana mwene na mũĩmi wa kaawa wĩse kwĩthĩa nĩwatonyeka. Kumana na makoani aya, aweta kana aĩmi aingĩ nĩmavikie na ũkola nĩma ĩno ya kaawa na kwambĩĩa ũvanda syĩndũ ingĩ na ila itakwatya mbua ĩla yĩendee na kua isionĩ mbingĩ. Nũndũ makoani asu mevo, kaawa ũendee na kũkũwa, kaawa ũendee na kũtemangwa, kaawa ũendee na kwĩthĩwa ũtatonya kũtethya ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ na isio ila ingĩ syĩmawa kaawa. Ũu ũisũngĩa ũkũlyo wa amwe ma ene nthĩ ala maendee na ũkũlya kũthĩnĩkĩwa malelũ ala manangĩtwe nĩ mbua, amenda methĩwe na ũmĩĩsyo. Na twĩ na mbua nzeo. Na mbua yĩla yeethwa yĩ kw'o ta yu, mbingĩ tondũ mbingĩ, malelũ nĩmaendeeie na kwanangĩka. Na ene nthĩ nĩmekwĩkala maikũlya nĩ kana o maseũvĩw'e malelũ. Nĩenda ũmũkũlya ene nthĩ ma Kangundo, na in particular, Kambai na Central Ward at large, tũmĩĩsye ĩvindanĩ yĩĩ mbua ĩendee na kua, nũndũ lelũ iiseũvaw'a ĩvindanĩ ya mbua. Na malelũ aa mavikie na ũthĩnĩkĩo ĩtina wa mbua kũoleka na kũĩkĩĩthya kana nĩmethĩwa me ma kũtũa. Tũmĩĩsye o vanini, na mbua yamina kũtĩsũka, nĩtĩkũseũvya malelũ. Ngĩũkũlya we mwene nthĩ, ala mũtũanĩĩte na malelũ, tafadhali kwaku, vala mũũnda ũkwatĩte lelũ, vetanga kĩw'ũ, ũlikye o mũũndanĩ kwaku, kĩivika kwa mũndũ mũtũi waku ĩtheo wĩthĩa nĩ kĩnini, na kĩivika kũũya ĩtheo ũkethĩa tĩi na kĩw'ũ, na malelũ maitũ maisũvĩĩka. Na talea kwĩka ũu, kana teeka ũu, nĩtĩkũsũvĩa malelũ maitũ. Kuma Kangundo ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩsonga na mbee, ngwatanĩo ya atei ma ndĩni ya Kĩislamu kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩyendaa atongoi ma ũteti maendee na kana kũvuĩa ũũmwe na mũuo na kwĩthĩwa me ngelekany'o nzeo kwa ene nthĩ ala mamasakũie. Ũu wĩũka ĩtina wa kwĩthĩwa vethĩĩtwe na ngusanĩsyo sya kĩũteti katĩ wa ũlei na silikalĩ, vala yu mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ, Sheikh Abdallah Omari Mũtĩsya, wendekethya kwĩthĩwa na wĩw'ano katĩ wa ngalĩko ii syelĩ na ene nthĩ kũkwata maendeeo. Daniel Mongela nũkũtũelesya. لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. Sheikh Said Omar Abdallah Mũtĩsya ndaneenaa ĩtina wa mboya syĩ mwanya vaa nza wa mũsikiti wa Jamia. Nĩwaelesya ĩvindanĩ yĩĩ atongoi nĩmaĩlĩte kwonany'a ngwatanĩo na kũthũkũma ene nthĩ ala mamasakũie, ĩndĩ ti kwĩkĩanĩsya ndeto sya ngavano ila itonya kũkĩlya ithokoo. Sye nthĩ matwanangĩe malĩ vate itumi. Embwa no kũneenany'a, embwa no syĩndũ syũkũlw'a, ti ũthũku mũndũ kũkũlya haki yake, lakini twaisye mekale nthĩ maneenany'e. Na maĩta atumĩa, ve atumĩa ma ndĩni, eka ndĩni ya Kĩislamu, ndĩni syonthe ila syĩ Kenya, ve atumĩa ma diplomatic corps kana maambassador. Twĩ na organization ta AU twĩ member, IGAD twĩ member, COMESA twĩ member, UN twĩ member. Vakwatĩkanwa atumĩa na kwĩkalwa nthĩ, na ona ti lazima kũneenewe parliament, nũndũ parliament yĩ mĩtalatala ĩla yoo. No maumaalũke mũkai vala me ũi mbora me Kenya, na mayĩta atumĩa. Na vayũka veineenwa, kĩla mũndũ, kĩla ũkũkũlya, eikũlya na nzĩa ĩla yaĩle, nake ũla ũkũkũlw'a, eimanya ekũlw'a nĩ wa Kenya, nake aisũngĩa, na meimina. Twona vaumĩla kĩla twĩtaa consensus kana mwĩw'ano, tũsũvĩĩwe andũ. Ta yu nĩngũlilikana ĩla kũnaĩ o fujo o nini, mũsikiti witũ wĩna 10.5 million, vaya Kĩbĩra nũnavĩviwe. Ngalama ĩsu ona twĩsĩ twĩkũlyo. Ngai ndetĩkĩla syĩndũ iliu. Ona president tũnaneenie onake, tũnamwĩa akũlw'a nĩ mũnene witũ, nĩtũũmũne ndaĩa, nĩtũmwĩtĩkĩlĩte. Lakini akũlw'a o kĩndũ, ĩmwe no ene nthĩ meũkũlya, bora ekũlw'a na nzĩa ĩla yaĩle. Ĩndĩ nake akekala o nthĩ na ene nthĩ, no maũngamĩe, na nowe mũnene witũ. Ũkethĩa no mew'ana, na watũsũvĩĩa andũ, nĩ kenda Kenya yĩmbwe ovo. Nĩ nene kwĩ kĩla mũndũ, no tũkavĩta na Kenya itũ ovo. O kavindanĩ kau ndaelesya vaina vata wa maandamano, ĩndĩ ũneenany'a na wĩw'ano katĩ wa atongoi ma kĩũteti, na mũno mũno ũkalĩkonĩ wa silikalĩ na ũla wa vinzani, nĩw'o ũkatuma ene nthĩ mathũkũmwa na kũtanĩa matunda ma atongoi ala manasakũie. Nĩtũũkũlya o ĩngĩ ndongoi sya silikalĩ, ndongoi o sya ndĩni, na ndongoi sya mĩvĩa yonthe, vala tweembwa na kĩndũ o ta sherehe ii twĩmbwa nasyo tũũweta, vaĩle mbwa vayewa ngewa ya mũuo, ngewa ya kwĩw'ana, ngewa ya ũthũkũma ĩmwe, ngewa ya maendeeo. Ta yu nĩtwĩĩ tũneew'a o nguruvu ĩĩ yitũ ĩkwĩtwa ya Azimio, ĩyasya yĩeteelete Ramathani yathela, masyoke lelũ. Ĩndĩ ko tũũvoyaa Ramathani, twĩũvoyaa Ngai. Kwoou embwa nĩwĩendaa kwĩmbwe mũuo ĩla kwĩ Ramathani, o na yavĩtũka kwĩmbwe mũuo, tũneene na tũyĩw'ana, nĩ kenda nthĩ kwĩ Ramathani, kwĩ Easter, kwĩ kyaũ, ũkethĩa ti syo tũũthaitha, twĩthaitha Ngai na twĩthi na mũuo, nũndũ Ngai nĩ mũuo, na nĩw'o ũkũlĩtye kĩla mũndũ, o na ti andũ ma ndĩni, kĩla mũndũ wĩ thayũ, Ngai aasya avembwe mũuo, nũndũ we mũuo. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mjini Majengo, mũsikitinĩ wa Jamia, kauntinĩ ya Masaku. Nĩ mũvea Daniel Mwongela. Twĩthi kwa Joseph. Mwĩĩ wa mũndũ mũka wa ũkũũ wa katĩkatĩ nĩwĩthĩiwe ũkũnzĩtwe ũkekĩwa mũvukonĩ wa ngũa na ũkalikwa ĩkunianĩ kĩsionĩ kya Kamakis kĩla kĩ vakuvĩ na lelũ wa Eastern Bypass, Ruiru, kauntinĩ ya Kiambu. Kwĩanana na DCIO wa Ruiru, Justus Ombati, mwĩĩ ũsu ndwĩ na maũmĩsye manene ateo kũkalw'a ũthyũnĩ. Kivu wa kĩsio kya Gikumari, Joseph Ndwiga, aikũlya ene nthĩ kũtetheanĩsya kũmanya umo wa kĩko kĩĩ. Mwĩĩ ũsu ũyoswa nĩ maovisa ma volisi na kũtwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya City Mortuary mũsyĩnĩ wa Ilovi. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Nĩ kũkũsĩĩwe kĩko kya kũmakya kĩsionĩ kya Kamakis, kũya ngalĩko sya Eastern Bypass ĩla yĩ Ruiru kaũndĩnĩ ya Kiambu, ĩtina wa mwĩĩ wa mũndũ mũka wa ũkũũ wa katĩkatĩ kwĩthĩwa wĩ mũũae na ũkekĩwa mũvukonĩ, na ĩtina ũkekw'a nza wa vuloti ĩmwe kĩsionĩ kĩĩ. Mwili haina majeraha mingi. ni hapa uso tu alikuwa nini, ni kama amegongwa, amekula kidogo, kadamu kadogo hapa kwa mdomo, kumaanisha ni kama alikuwa amenyongwa, something like that, but hakukuwa na external injury mingi. Kwĩanana na DCIO wa kĩsio kĩĩ kya Ruiru, Justus Obati, nĩ kana mũndũ mũka ũũ nĩ ta wũaiwe vaasa, na ĩtina mwĩĩ wake wakuwa na wooka kwĩkywa vaa, vala mawetie kana maũlilya ũthyũ wake nĩ mũũmĩsye ngalĩko ĩmwe, vala mekwĩsikwata ũnakĩtie ũkimanw'a na ũkuta mbee wa kĩkw'ũ kyake. Na tumeshangaa sana kwa sababu kitendo kama hichi katika location yangu ya Gikumari, katika vijiji vyangu vyote 14, hata hapa Miti Kenda hatujawahi ona tendo kama hili. Lakini nimeongea na wananchi, nikawaambia waweze kutujulisha chochote kile ambacho wanaweza kuwa wanajua kulingana na huu mwili ambao tunaona umewekwa hapa. Tuko na huzuni hapa katika hii kijiji, sababu ni mara ya kwanza kupata mwili umeegeshwa hapa, na ni jambo tunaendelea kujiuliza ni nini ama ni nia gani ambayo imefanya hii mwili iegeshwe katika nyumba ya huyu jirani wetu. Tuko na hofu na tuko na uhakika serikali na serikali ya mtaa ikiongozwa ni chief wetu, Bwana Joseph Twiga, tutajua kitendawili ambacho kimetegwa katika hii kitendo. Kwĩanana na ekali ma kĩsio kĩĩ matongoew'e nĩ chief wa Gikumari, Mister Joseph Twiga, nĩ maumanĩie mũno kĩko kĩĩ maiweta ta kya kĩnyamũ. Hii barabara ndio sana sana inatuma kuwe na insecurity. Of which barabara ni mzuri, lakini unaona, matendo mingi inaweza tendeka. Hata mtu ametoka na huku, amekuja, amedump mwili na ameingia barabara haraka sana. Maovisa ma volisi kuma kĩsesenĩ kya volisi kya Ruiru nĩmoosie mwĩĩ ũũ na ũkũsĩ nĩ kenda kũũtwaa nyũmbanĩ ya ũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya City Mortuary, ũkunĩkĩli ũtwaĩwe nĩ kenda kũtambũlĩkana umo waw'o. Wangekubali watu waone mwili, at least isikuwe hata ni ya mtu neighbor hapa. Unaona watu ni wengi hapa. Inaweza kuwa ni ya neighbor na hatujui. So, askari wange nini? Wangetukubalia tuone. Joseph Githika, ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Na ĩndĩ twataanĩsya na Joseph Kĩtheka, nĩtũkwĩkwatya kana matambya ala maĩlĩte nĩmekwoswa nĩ kenda mũndũ ũsu akwate aki na umo wa kĩko kĩu ũimanyĩkana. Na yu twamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũkũka yĩngĩ na maũvoo kauta. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Ona ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso. Tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Itambaa ii nĩsyo isova sila, sofa set ũsyonaa siitũ kũu Nakumatt, masupermarket ene. Ĩĩ. Lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na avangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambinĩanĩsye o vandũ. Naĩ fix nĩyĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyo ĩno nĩ vingwe sembe yaku. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba, yĩiko ya ngasi, ya makaa. Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vitu? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15. Isu nĩ kwa ĩtina wa myei ĩana? Myei 3. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Nĩtũkũthokya nthĩnĩ wa kĩmanyĩsyo kitũ kya Imperial College of Medical and Health Sciences kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Thika. Nĩtũkũĩkĩĩthĩsya kana nũkwendeew'a nĩ ĩvinda yaku na itũ. Kĩsomo kĩna lato na ũtũĩka mwĩanĩu nũũkwata vaa kĩlasinĩ, o na kwĩsĩla ũtũĩka wa kũvulana ĩmwe kwa ĩmwe na masini sitũ sya kĩ-ũvundi. Ĩngĩ, nĩtwĩanasya inengo o vamwe na kũnenga amanyĩw'a maitũ nyũmba sya kũkoma. Vaa vai kũvatĩthya, twĩvĩvĩthya amanyĩw'a maitũ no kana malike na meanĩe mawĩanĩ ma ũiiti vate kũnyamaa. Ethĩwa ndoto yaku nĩ kũsomea maũndũ ma ũiiti na health sciences, nithyĩ kĩmanyĩsyo kĩla ũũmantha. Alimũ maitũ me na ũtũĩka na monoeasya mũmanyĩw'a ũmanyi na meko. Wosani wa mwei wa katano kana May 2023 intake nthĩnĩ wa course ya nursing na courses ingĩ sya ũiiti nĩũendee. Welcome to Imperial College. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Wĩ mũmanyĩw'a ũminĩte kĩlasi kya Form 4 na nũũseng'a vala ũũthi kũendeesya ndoto yaku? Yu ũsũngĩo ti ũũ. Jordan College of Technology, na ĩla yĩ mũsyĩnĩ wa Thika, twĩ na courses mbee wa 80, na ila iminĩte kũvĩtũkĩthw'a nĩ silikalĩ nthĩnĩ wa iwango sya diploma, certificate, o ũndũ ũmwe na craft courses ta Journalism and Media Studies, ICT, Catering and Hotel Management, Travels and Tourism, Business Studies, Engineering, Fashion Design, Garment Making and Interior Designs, Health, Social and Applied Sciences, Beauty and Hairdressing kana Cosmetology, o ũndũ ũmwe na short courses ta ũteleva katĩ wa ingĩ mbingĩ. Twĩ na alimũ avĩvĩthye vamwe na mothyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ, no kana kũĩkĩĩthya mũmanyĩw'a witũ nĩ mwĩanĩe. Nĩtũmanengae amanyĩw'a maitũ kĩsomo kĩla kyaĩle nthĩ yonthe kwa thooa wĩanĩe mũvuko waku. No kana kũkwata mwanya waku kavindanĩ ka wosani witũ wa mwai wa kana na wa katano ũendee mwakanĩ wa 2023, apply no kana kũkwata ũtũĩka ũla waĩlĩte. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ nyũmbanĩ yitũ nzaũ ya Jordan Towers kana Elimu Center kana Alisa Plaza ĩla yĩ Kwame Nkrumah Street mũsyĩnĩ wa Thika. Jordan College of Technology, the leading TVET institution in Kenya. Tũsonga na mbee, nĩtwasyokethya maovisa ma volisi kauntinĩ ya Embu nĩmaendeesye ũkunĩkĩli kũthiana umo wa kĩkw'ũ kya andũ elĩ, Luka Mbogo, ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 57, na Eric Mbogo wa myaka 25, ala nĩ mwana na ĩthe ũtũinĩ wa Mũkangu, Embu ya ĩũlũ. Maovisa aa nĩmakwata lingĩlĩa wa koti na kũthikũa mwĩĩ wa Luka Mbogo, ũla wĩthĩĩtwe kana wĩthikĩtwe nza wa nyũmba yake, na mwĩĩ wa mwana wa mũtumĩa ũũ, ũla naw'o wĩvalũkĩte nyũmbanĩ yake wĩ na maũmĩsye mathũku. Mĩĩ ya aa elĩ nĩtwaiwe nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ mũnene wa Embu Level 5, na ĩndĩ Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Nĩ ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ vala ene nthĩ ma kĩsio kya Mũkangũ kĩla kĩ Embu ya ĩũlũ maamũkĩie maũvoo ma kũtelemya, vala andũ elĩ kwa masyĩtwa Lucas Mbogo na Eric Mbogo, na ala nĩ mũndũ na mwanae kuma ũtũinĩ ũsu, mavikĩĩe kũawa kwa nzĩa ite kũeleeka, vala Lucas ũwaiwe na athi kwa nza ya mũsyĩ wake o ũtukũnĩ ũsu. Kinaonekana wale walifanya hayo mambo yote, walifanya na kumzika katika mchanga mdogo, ili, na wakati walifanya hivyo, wakamzika katika mchanga mdogo. Na hapa ninaona maofisa wa serikali na DCO, DCI wako hapa, kina inspector na hata machifu. Nakyo kĩmwana kyake kwa ĩsyĩtwa Eric nĩkĩthĩiwe kyũwaĩtwe nyũmbanĩ kwakyo, mwĩĩ wakyo wĩ na maũmĩsye mai. Maovisa ma volisi nĩmakwata lingĩlĩa wa koti na kũthikũa mwĩĩ wa Lucas Mbogo nĩ kana kwĩkwa ũthĩnzi kũthiana umo wa kĩkw'ũ kyake. Kwa hivyo sasa hivi tunashukuru wananchi, maana wamekuwa tulivu, huku tukisubiri tupate huyo bwana, huyo daktari, the government pathologist, ili atusaidie. Meanwhile, tumeomba wananchi waweze kuwa na subira vile vile, kama tumekuwa tukifanya msako, na sasa hivi wananchi wenyewe wametuhimiza tuendelee na msako kuanzia saa 5, mtu asipatikane nje, na wamesema wenyewe hawatataka, watahitaji askari waendelee na patrol yao, yule ambaye anapatikana atachukuliwa hatua. Sub-County Police Commander wa Embu, Abdullahi Adan, eweta aya elĩ ta meetilĩtwe ngingo syoo kwa kũtũmĩa kĩvanga kana mũio mwai wa kaũ. Mũnini wa County Commissioner kĩsionĩ kĩĩ kya Embu ya ĩũlũ, William Owino, nĩwamakũlya ene nthĩ matetheanĩsye kwa kũete livoti ila itonya kũtetheesya ũkunĩkĩli. Tayari serikali inaendelea kufanya uchunguzi. Hatujui ni nini ilifanyika. Mimi sijui ni nini ilifanyika. Tunahitaji nyinyi mcooperate. Mutusaidie kuleta nini? Information. Wewe leta information, kile ambacho unajua ambacho kinaweza kuwa limeleta nini hii shida hapa. Jitokeze wakati polisi akikuita ukuje utusaidie, njoo. Lakini ukiogopa kupeana ujumbe ama habari, then investigation yetu haitatoa yule mtu aliua. Alafu mtaanza kusema polisi hawafanyi nini? Kazi. Mĩĩ ya aya elĩ nĩyatwawa nyũmbanĩ ya ũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ mũnene wa Embu Level 5. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee, ĩtina wa ene nthĩ aingĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ na mũno atandĩthya kũkĩlya kĩĩo mayenda kwaĩlĩlw'a syoo masokonĩ me kĩvathũkany'o, yu silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvĩa wa ũtandĩthya nĩyambĩĩsye walany'o wa kwaka ĩngĩ na kwaĩlya syoo masokonĩ me kĩvathũkany'o. Ovisaa mũnene mũvĩanĩ ũũ wa ũtandĩthya, Simon Kĩtheka, nĩwaumbũla kana ĩtina wa kwakwa kwa syoo ingĩ nĩmekwĩkala nthĩ na kwĩkĩa walany'o na kũkwatĩanĩa na andũ ma kĩmbene kũĩkĩĩthya syoo isu nĩsyasũvĩwa na atandĩthya nĩmaunĩka. Nake Dan nũkũtũelesya. Simon Kĩtheka ndaneena na andĩki ma maũvoo vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩwaumbũla ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana atandĩthya nĩmaeka kũũmĩa mũno ĩvindanĩ yĩla matwaĩĩsye ũtandĩthya woo. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ungu wa ũtongoi wake Mũandu Wavinya Ndeti nĩyambĩĩisye walany'o ũsu wa kwaka syoo na kwaĩlya ingĩ ila syĩ masokonĩ na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmatonya ĩthaa matonya kũunĩka. Nĩtĩendee na mĩpango ya ũvingũa syoo ila inarenovetiwe nĩ governor. Already nĩtĩvingũĩte syoo soko wa Mwala, tĩkavingũa Kĩthimanĩ, tĩkavingũa Ekalakala, na tĩkavingũa soko ingĩ ta itatũ. Nĩvanarenovetiwe syoo mbingĩ, na nĩtĩenda kũrenovate syoo na ũvingũa syoo before June, syoo ta 50, na ve ingĩ 40 tĩkwaka the next financial year. Ve o syoo ingĩ syaakĩtwe nĩ silikalĩ ũla ũngĩ, na ve o process sya contractors ala maĩ kw'o, nĩsyo tĩendee na ũminũkĩlĩlya the paperwork, kenda tĩmanye ũndũ tĩka nasyo. O ĩngĩ, ovisaa ũũ mũnene mũveanĩ wa ũtandĩthya silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩwaasya kana meĩtha maikwatĩanĩa na andũ mbene kũũngamĩa syoo isu sya Wanda nĩ kenda kũĩkĩĩthya nĩsyeethĩwa syĩ ntheu na nĩsyasũvĩwa, vala ĩngĩ waendeea na kũelesya silikalĩ ya Masakũ nĩvanĩĩwe kũseũvya syoo mbee wa 40 nthĩnĩ wa mwaka wa kĩsilikalĩ wa 2023 nginya 2024 sokonĩ kĩvathũkany'o. Na policy tũũseũvya ya public private partnership, tĩnenge ene nthĩ ala me vau kĩsionĩ, kĩla kĩsionĩ manewe kyoo kyoo, wĩsethĩa ĩmwe meũmanage. Na nĩtĩtekĩie katika trial. Wathi Masaku Bus Park, nĩmwĩthĩa kyoo kĩnene kĩ vau, kĩmanagewa na andũ ma matatũ ala metawa Letwa. Wathi Masaku kwa Mitumba, ve kyoo kĩnene kĩ vu kĩmanagewa na andũ ala mekaa wholesale vau committee. Nĩtĩene kũndũ kw'onthe andũ makamanage syĩndũ syoo na maine benefit na maisunga. Nũndũ syatiwa ũu syeketwe ũu, imwe nitinie kũywa, ve kyoo kĩnooyiwe Manos kya Masii, na tĩienda syĩndũ isu, tĩenda ũinenga mwananchi. Kwoou nĩasya andũ meyũmĩĩsye mũno na silikalĩ witũ wĩna mĩvango mĩseo. Ũmũnthĩ twĩ vaa Kathiani, na nĩtavingũa kyoo kĩseo modern kya aka na kya aũme, na nĩtũũkũlya andũ ala me vau matũmĩe kyoo kĩu kĩseo nesa. Na tondũ mwĩsĩ, ĩla twĩambĩĩa public private partnership, andũ ala makanewa kũmanage syĩndũ isu no ala mathũkũmaa nasyo. Kwoou membwe mesĩ silikalĩ ya Wavinya ũkathũkũmaa na asu, kembwe na andũ ma matatũ kĩ kĩwanzanĩ kwa matatũ na ala mamenejeaa matatũ vau. Kembwe nĩ soko na andũ ala ma soko. Kembwe kĩ vakuvĩ na andũ ma mota, ma bodaboda nĩmo makanengawe, nũndũ nake silikalĩ ya Wavinya nĩkwenda ũinũa andũ ala anini me kũu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masaku. Ũmũnthĩ twĩkũnĩla ũtandĩthya Kĩbwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni. Namba ya athooi ma mboka sokonĩ wa Kĩbwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nĩyĩendee na kũoleka kwa vanene, kĩndũ kĩla kĩũkonanw'a na amwe moo kwĩtha mambĩĩsye kũkwata mboka mĩũndanĩ yoo ta nyũnyi. Amwe ma atandĩthya metete kana malĩu moo kwĩtha mateũthi ũndũ maendaa na vau tene, nake Kennedy Mũlinge nũmathokeie aneena namo na nũkũtũelesya. Amwe ma atandĩthya maineena na kameme kaa nĩmaelesya namba athooi mũno ma mboka ala meũvika ivandanĩ syoo ta maendee na kũoleka. Vaa maikonany'a kĩĩ na kwĩtha amwe ma athooi kwĩtha makwatĩte mboka sya nyũnyi mĩũndanĩ yoo ila mekũitũmĩa nzikaĩonĩ sya kwĩyĩlela ngalama ya mĩkalĩle. Ũthoosya wa mboka nũtheeie, nũndũ andũ aingĩ ma reserve ala manooka ũtũũĩa mboka, kwĩna nyũnyi, yani kwĩna mboka sya mĩthemba mingĩ ila mavandĩte kũu mĩsyĩ. Kwoou ũkethĩa biashara yitũ ya mboka ĩ nthĩ yu. Mboka ĩno nĩmavandithye. Aya, siikũthooa, syĩka kwowa. Syĩka o kũmba ũvwili, syĩkale o vau. Mũndũ ndakuma ũva akathi akova nyũnyi akaya mĩthenya ĩlĩ, wa katatũ akathi o ĩngĩ. Eta nũkũka, aũa o sukuma ĩmwe kana o spinach ĩmwe, na mboka nĩweanĩa. Kumana na kĩĩ, atandĩthya aa maitũelesya ũkwati woo ta wambĩĩsye kũkũnĩka kwa vanene. Kĩngĩ kĩkĩ kumana na malĩu ala meũta kwambĩĩsya kwingĩva sokonĩ ũũ ĩtambya ĩla ĩtumĩte mathooa mambĩĩsya kũtheea kwa vanene. O naitũ ithyĩ twĩ mbisinesinĩ, ningĩ twĩ na syana syoo masukulu, na tũmanthaa mbesa vaa viasalanĩ nĩ kenda tũvikĩe na kũisomethya. Wĩkwatyo ũũ ũtiala ĩla malĩu ala mambĩĩsye kwĩka mĩũndanĩ makaoleka. Nĩmaikwĩnũka mekala mĩsyĩ kwoo, makĩya nyũnyi sya mĩthooko, ala ma mĩsyĩ. Tũsyoka tũmaumye va? Eh? Ala nũkw'a ngyũlagya nesa, nĩ kũthũku. Yu ndonya kwasya kana pengine yu nĩ wa Ngai nũndũ yo ngetha ĩla ĩ mũũndanĩ yamina kuma. Yu kwambĩĩa mwei wa katano, thanthatũ, biashara no ĩtonye kũvĩndũka ĩngĩ nũndũ wĩthĩaa nĩ ĩvinda yũmũ ĩte na mboka kwa wingĩ. Yu kwoou vau nĩtonya ũvĩndũka, nzeve nĩtonya ũvĩndũka. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni.